Hkristu hta tsawra hkungga ai shingkam dat nu wa hpunau ni, ndai laban gaw du sa ladaw hta masum lang ngu na laban rai nga ai. Dai ni gaw kabu gara ai laban shani rai nga ai. Ndai du sa ladaw masum ya ngu na laban shani hta chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw kabu gara ai hte hkring sa ai aten kadun mi hpe hkam la lu na matu anhte hpe saw shaga nga ai. Nawku hpung gaw dai ni anhte hpe tsun nga ai gaw, Madu hta galoi mung kabu gara nga mu, nga ai. Hpilipi masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 4 kaji 4 hta ka da ai ga hpe lakap nna tsun ai lam rai nga ai. Gaudete ngu ai ga si gaw kabu gara ai ngu ai lachyum re. Ndai laban shani na nawku daw jau ai a nsam gaw numri pan nsam rai nga ai. Ndai gaw kabu gara ai myit masa a kumla rai nga ai. Dai majaw, Gaudete laban gaw anhte a du sa ladaw hkrun lam hta kabu gara ai mani sumsai hte anhte a myit masin hpe htoi tu shangun ai aten rai nga ai. Rai sa, Karai Kasang a ga sadi hpring tsup wa na aten du wa sai majaw, ndai laban shani hta kabu gara na matu shaga la hkrum ga ai. Gaudete laban gaw ndai du sa ladaw hta anhte a prat hkrun lam hta wenyi n-gun jat ya ai aten rai nga ai. Chyum mungga daw langai hta Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe hkye hkrang la na matu du sa nga ai majaw, kabu gara na matu myihtoi Esaia shagrau da nga ai. Shi anhte hpe ndai hku tsun nga ai: N-gun shaja da mu, myit hkum hkrit myit, yu mu, nanhte a Karai Kasang du na ra ai. Tsawra myit kaba ai Karai Kasang re ai majaw, anhte hpang de kumhpa law law hte du sa na re. Shi gaw tengman ai kawa rai nga ai. Dai majaw, Madu du sa ai shaloi hpa la sa nna galaw na ngu ai hpe myihtoi wa tsun da nga ai. Dai shaloi myi kyaw ai ni myi hpaw wa nna, na nna ni a na hpe hpaw ya nna, mat mat ai chyeju ni hpe bai lu la na re, nga nna tsun da nga ai. Ahkyak dik gaw Madu du sa ai shaloi kabu gara lam rau hkan nang ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a myit masin hta hpring chyat nga ai kabu gara lam gaw, Karai Kasang makoi makap da ai lam hte hpung shingkang hpring tsup wa ai lam hpe mungga gaw masha tai wa ai shaloi anhte hpe hpaw shadan dan na lam tau hkrau tsun da nga ai. Dai majaw, ndai aten hta anhte a hkrun lam hpe ngut kre hkra galaw lu na matu, ra kadawn nga ai n-gun atsam gaw, ndai laban shani a kabu gara ai lam kaw na pru wa ai lam rai nga ai. Daw lahkawng hta Yaku gaw ndai hku anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Hpunau ni e, Madu du sa ai aten du hkra myit galu nga mu, myit hkum daw nga mu, Madu gade n na yang du sa na ra ai. Dai aten na anhte a myit mada lam hkrun lam hta myit galu ai gaw ahkyak ai ga si langai mi rai nga ai. Hkam sharang ai hte myit mada ai lam gaw anhte hpe shamu shamawt shangun ai, kabu gara ai lam hpe shabyin ya na matu rau jawm galaw nga ai. Dai majaw, Madu du sa na matu hkyen lajang ai aten ngam nga ai hkrun lam a matu ra kadawn nga ai myit galu kaba ai lam hpe Karai Kasang kaw hpyi nem nga ga. Anhte gaw ginsup ai ninghkring langai zawn dai hpe galaw lu nna, dai de du lu na re ngu kam ging ai. Myit galu, myit mada let, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe hkrum tsup lu na rai nna, shi a du sa ai lam gaw anhte hpe kabu gara shangun na rai nga ai. Dai ni na kabu gara ai shiga hta, Yesu a magam bungli hte galaw ai lam ni gaw grai laklai ai majaw, masha ni kaw nna kabu gara ai mahtai hpe lu la lu ai. Shi gaw Esaia myihtoi ga hpe Yawhan Baptista pyi shi htawng kata kaw nna na lu ai daram shadik shatup ya nga ai. Hkristu du sa ai shaloi, anhte a prat hta myit masin mahkra hte hkap la ai rai yang, shi a ga hpe bai na lu shangun ai, dinghpring ai hku bai hkawm sa shangun ai, shi a ga hpe madat mara nna, anhte a myit mada lam ni hpe shadik shatup ya na re. Dai majaw, ndai lam gaw kabu gara ai lam hpe shaga nga ai. Dai majaw, ndai laban shani hta nawku hpung gaw lamu mungdan a kabu gara ai lam hpe mu lu na, chyim yu na ahkang jaw nga ai. Dai majaw, anhte a shawng lam hta ngam nga ai hkrun lam hpe myit dum let, kabu gara let, n-gun nnan lu la ga. Nawku hpung dai ni anhte hpe tsun nga ai gaw, Nehemia kalang mi shi a amyu masha ni hpe tsun ai zawn, sa nna dwi sau ai malu masha hpe lusha mu. Dai shani gaw anhte a Madu a matu chyoi pra ai shani rai nga ai. Karai Kasang a kabu gara ai lam gaw anhte a n-gun atsam rai nga ai majaw, hkum yawn myit, nga nna Nehemia laika daw kaba 8 kaji 10 hta ka da nga ai. Dai ni kanu nawku hpung hte ja chyum mungga ni anhte hpe shadum ya ai hte maren, Madu hpe kabu gara ai hte hkap tau hkalum lu na matu, anhte a myit masin gyang lailen ni hpe shading sharai let a la nga ga.